My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet all of una according to how una time take be. Na Radio Joe and online television na una dey watch so. Na me na presenter for inside this story, Esther Omobude. My people, na wow, my leg don still waka again. No be small thing o. I come waka enter Delta State. For inside Oghara na I go. When I reach there, hey, wetin I see, my mouth open, wow, no be small thing. This man wey una just dey see for inside this picture so, e name na Andrew Oscar. E bin wan go mwegbe swegbe with another man wife o, another man wife wey be say e don marry. Na e be plan wey e bin wan go mwegbe swegbe with o, no be small thing. Na police come gbab am now. As I dey tell you now, e just dey police net o. Hey, my people, wetin happen? He and this woman, this Andrew Oscar, so e don dey chat since. He and this woman na inside Facebook na dem for meet o. In fact, nothing wey Facebook, inside Facebook na dem for meet. Dem don dey chat for a very long time. Dey chat, dey chat, all those kind romantic chat. I love you, I love you. Na this woman tell am say, this one wey you dey talk so, I don marry o, I be married woman. Na the man tell am say, no, e no mean o, even if you be married woman, we fit still do wetin we wan do. Meanwhile, this woman, she just dey update her husband everything wey e dey happen between this Andrew and her for inside Facebook. E dey update her husband, dey tell am everything, dey tell am what's up. E dey screenshot am, dey give her husband all the talk wey dem dey talk. Na her husband come tell am say, ah, no worry, mention my name give am, tell am say na me be Honourable Precious Ajaino. Mention am give am. If you mention my name give am, maybe e go stop. Na this woman come true true mention her husband name give this Oscar. Oscar no stop o, my people. He say that one no mean, we fit still do wetin we wan do. Na he come ask am say, okay, when your husband wan travel go Asaba? Na he come tell am say na this Monday wey e pass so go go go, na he go travel go Asaba. He come say, okay, no wahala. Wetin go just happen, you go go wait for me for that palm wine joint wey dey Mosogar. For there, you go go wait for me, that palm wine joint wey dey there, you go go wait for me for there. I wan carry you go Warri, one hotel for inside Warri, so na there na we for go Riki Rakaroko. Na there na we for go wongoro wongoro, go do dog pussy, monkey pussy cat attack, go wolo the kpekus come outside. Na inside there na we go for go do. Hey, my people, no be small thing o. As I dey tell you so, na this woman just see screenshot all their talk. E just screenshot am give her husband. Na her husband say, okay, no wahala. Wetin go just happen? We go organize boys make dem go beat this man. No worry, just true true go there o, go wait for am for there. Na dem true true organize boys, dem carry boys follow body. Na dem enter motor. Na dem true true go that palm wine joint wey dey Mosogar there. Na dem go there. When dem reach there, na dem wait for this man. As this man just dey come down for inside motor, this woman just pretend like say he wan go enter motor so that make dem for go the Warri. Na the boys just gather this man, na dem beat am, dem beat kpasa comot for him head. If you see beat, dem beat am, dem come drag am, drag am go youth place o. When dem reach youth place, na from there na dem for call police o. Na police come gbab this man. My people, no be small thing o. This story, when dem gbab am finish na, meanwhile, this woman, I come still gather say this woman na this Honourable Ajano wife so, na second wife na e be to Honourable Ajano, second wife. Na be Oji Aja, Oji Garaji, Owinyare. He na second wife to this man o, second wife na e be to am wey dey do this one so. Now, this Honourable Ajano, he don first date this man wey dem beat so, he don first date him wife o before he marry this woman. No be small thing o. Now, whether na payback o, na this Honourable Ajano wife wan use take pay that woman wey the wife of this man wey dem beat, whether na payback he wan use am take pay am back. Being say that woman, this man wife wey dem beat so, he don first still date Honourable Ajano. Nobody come know. My people, na wow, na the tori na im be this o. Hey, the thing shortalize me when I see am, when I see, in fact, the beating wey dem give this man no be small beating. If you see am, as you just dey see am for inside this picture, if you see the beating, no be small thing. My people, na wow. Some women sef, the way wey dem take dey make cho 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 cho, dey chat for Facebook with another man. E go even shortalize you sef, eh? This kind thing, you don marry, eh? Even if you wan even chat, make your chatting for Facebook, for social media, make e dey, make e limit. As far say you don marry, you don be married woman, and you men own sef, their own still dey their body. You wey be married man, person tell you say she don marry, you no go leave am, make you go find the one wey you never marry. Abeg, men, make una dey careful o. Make una dey careful of the kind chat wey una dey chat with people for inside social media o. My people, make una no forget say na Radio Joe and online television na una dey watch so. Abeg, if you don watch this video finish, no fail make you subscribe to our YouTube channel. Come still follow us waka for inside Facebook and our Instagram. No forget say we still dey inside TikTok. Abeg, no forget to put your comment for inside our comment section. Alright guys, thank you so much for watching. Please subscribe to our YouTube channel, click on the bell notification icon, follow us on Facebook, on Instagram, and we promise to hit you with the latest of news, gist, and entertainment. Remember, it's Radio Ojo and online TV. Stay safe.